Salaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Yacfari manna mictoonu nagaytantoonu. Inshaa Allah a video obbah tawaka ilaa aaxir fan tobbeniki aysukrata. Obbah tawaka kaadu raay telle aw intan faddan telle kaadu inshaa Allah ama atiyat dukkuttati gubala comment kaadu haytama dicta. A YouTube kaadu cusba marene kaadu budan takken dicta, casa yan kutbe gubal tanti dukkuttati inshaa Allah subscribe naabti kaadu, wonna kaadu, gersi mara bekkan raaci kaadu, share abtam ko caagita kaadu, awa keddi abahn yaba, inkih tan Cafarta diya gidi kinni bisabbataha kaadu, wo yabak cimbo obbahayte haytamaka, inkih obbahay sarra inshaa Allah kaadu, comment telle kaadu, illa haytahay ku kabbiyo inshaa Allah. Isini kaadu, comment hayteni kaadu, inshaa Allah habluk raaciyo hoy, wol kaadu, gaxisak raacinno sirtillen. Inik haytottiya, awa iddiyaban fadama Itobbiyal aka Cadda Caara iya magaalala, tanih tan sugdeh tan fire takkeh tan tobokoyu, say macndidi fire yakke xaagidi edde gutine sugne namma yama, sido xayama genna wakay. To xaagidan ke maadih man ke maadisne maxakkabne, inshaa Allah, a videolu sini dayo siyenki, inshaa Allah, tablenik sini caddosa gibbatiyo inshaa Allah. Inik haytottiya laqco kenih gaabosnamay, laqco kenih target haynimi 2000 dollaray, aw 2000 eeroy, a 2000 eero araxat hayanena waka, sarra amaraha faddintan takku, wonna hinama gersa xaagdi kaadu, faddimene kaadu, afwa, afwa, wo marah kaadu tiya haynak gibbatenna namata ugutna sugnehi. To hisabbata taffana wo laqco magitte ke, yani mihtimatinno wo laqco 1120 dollar takke. Gabak kaadu irok gabak xemereni, toh kaadu 100 dollara Sweden tani. German kaadu 600 dollar tani, hittata 1400 kabba hayta laqco, araxat lino taffanay. To laqco kaadu maxane yece, maxa racte kaadu, inshaa Allah, affan wo laqco edde ragde mattani, aw akaka yacu kena kenanimi, inki 100 dollaray, wo 100 dollar kaadu man ke tasse, inshaa Allah kaadu, tamaate tan video keke, wonna hinama xaagidinki detail obisnana saaku, sini dayo siyo. Totiyaha shart sin xula, aki laqcoy araxaltani, GoFundMe kaadu, tablen dictana linki kaadu hakki gubal sin xabeyo, wo linki dukkutteteniki, a laqco takke higide ke, madde higide, wokkil habluk raaciton inshaa Allah. Nammeta kaadu amaraha maxabne, amari man ke maade, amari xaagid man leni, yani mitata sini xuleyo, toti kaadu amari gedehen xamisi saaku elle sugenihnin isinni buraka, aki magaala fana, Jibuuti fan ken baha getinna. Tokkel kaadu Jibuuti elle metini kel kaadu Jibuuti enteneh tan tobokoy, say macndidi lab tobokoy, sinamak mango Amerikini gare, mango Amerikini matare. Amari kaadu wokkel ka'annu yimetenim isinni buray, isinni tobokoy, isinni ahli gare ka yimetenna, mango Amerikini istaqbile, mango kaddam tassa iyeni Jibuuti le naffanay, tokkel kaadu Jibuuti tenimi namma barray, wo cundaw kake naba barray, aki nammay kaadu gero cineni misabbataha, elleni kelella dinnuka, wali keme genne ana mala. To mari Cadda Caara elle raace, nammay yakke ammari kaadu, to akah tubleninnaha, Jibuutik gaalafi fana, aki makiinat Itobbiya makiina aw ken rakakay tiyay. Tokkel kaadu, to makiina geena gidi, to makiina tokki gufta gidi kaadu, xattime ammari kaadu, Abu Hisham yani, aki toboko kaatani, kaada way keni kamuliyan Ahmad, Muhammad Ahmad Dicistan tobokoytani. Tamari tawaya Jibuutil geytimana, to mari kaadu Jibuutil, inshaa Allah akkale way diwa cundawka diwa akkil matani meya, kadda barra diwa geytimele yani mihi kibaleni, to barra kaadu, to kadda barra inshaa Allah dayli gurrata kaga xenno, cundawka kaadu dayla akkil mali akki yani hini kaadu inshaa Allah gersi gurral aka haynanna ablenno. Awa kakket Jibuutil man limeteni tiya inta suru ane mexinta meya Jibuutil kaadu ken, Jibuutil awa liheni marake, elleni burake, ellen raxa, inshaa Allah, aw ki gabak racsiyo meya, geradda kaadu sin badda isa gibbatiyo, wo marak dawga bahahay. Away kaadu sinik fadek wi akka hanimi, aw nik faddimek wi takketanimi, wo hayneh nan 2000 targeti uri arax gufse kanini misabbata, fade Cafar baray. Fadek leni heni teniki, ahata gabata sagaleni faddintan. Toh hisabbata sin hinna irom mari kaadu. Qafar akki wah amari neeḥat hagge ihtimaam issa ba taha isin kaadu isinni gammik, isinni araḥak tablineh tenimti gabnelle sagella haytenihi, aw ummatta, ni ummatta kinnim aadiyuku, amari ni mara kinnim aadiyuku, amaralluk mannah tani ba faddintah, amara man ki maadisnah faddintah, innihi nanu keenih yaabi waynih, nanu keenih goorsi waynih kiiti yaken hamarmeyan. Away kaadu, asa haday kentuk keceh tani kaadu, yallat geelonu, kaadu amo gedak Qafar kinnenum issa ba taha. Ken oggol tani Qafar sayyoy. Jibuuti meteni saaku kaadu, ken elli istaqbalenna, ken haben macaane, kaddaamak sute. Aw ummatta kaadu elli meteni keli, intik geddan takku, akin takku, ḥatta mango hen tacbiluk sigen. Intik sarra dagarat mango tacbikenuk sige, laakin alḥamdulillah waka, daylat geeti maanah, dayli maanah. Inšaallah kaadu yalli ifu ken yaxaya, yalli inti ken yaxaya, nanu kaadu ninni dec haynama, abnak gibbatenno, toh kaadu elle bekwen akin kaadu sinamu. Sinamu daḥ waka, Qafar ummatta elle annani kel sidu ḥaamuku, tenna tan Qafar ḥamul abnama. Sinnaaminem issa ba taha abnakka, sinnaamine waynamala, edde ḥullam hinna, nek, num, isi, elle nekkeli. Nanu decek wen akimi inki 100 dolar, ke decek wen akimi 20 dolar tanka. Toh issa ba taha, isi ummatta taamini tawaka, isi ummatta fuḥat mati tawaka, intam le ḥaban nantani, tiha nantani. Away laakin mango tanimi, aki mara like banana waka aki mari, nahak habiyak takdina, hakdina. Nanu kaaduy, ninni ummatta gammiki, ubulla haynihi, toh akah keenah abnanna. Fannamay toh issa ba taha 10000 target hayni dani, araḥ gufus naggidihi, inkihi gabaddanas gallen faddinta. Dum eeḥem reni kaaduy, ewdi kaadu gabaddet sigelleki, ay suq qoractamay, inkih yallat geetton. Ka'annu, away Ramadaani maate, Ramadaana toh zakaata ka tacinna, taxeeni, haydeniki, tamarak muddi zakaata ka maxawi faddi mariyeni tibxelta. Ane mexinammay. Toh issa ba taha kaadu, inšaallah, inkitu taadigenin faddintama, anu away amara yaabam hinnamaya, inšaallah kaadu, ay YouTube channel ki akkeleni tanimi. Qafar ummatta elle annani kel sidu ḥaamuku, gibdaamina le, tacabi le, yamreniki, inšaallah kaadu nanu amaraha ḥaagidi fooḥa hayya haynihi, sinamat kaadu ummatta hay ken ciddi henno. Away nanu akkel edde abnemi issa ba taha, oson Jibuutil daylake, ak ḥaad ken habanak geetimanak, geetimene, away Jibuutili cari loonu, maaco loonu, sartil loonu, amo ken kila issa mariyeni, barke loco kelle ki maati mariyeni, Jibuutil tinih tan ummatta kaddam šukri akah yastehele maray, nummah kaadu šukri hinnamaya, kenim kinnim issa ba taha, ke waajib kinnim aadiyu kabaanamay, tohohu nanu kaadu, elle annani keli, ta ummattaha aytu ḥuyyay, ta ummattaha gaba ḥuyya haynihi, tukteena kelli abnam caagita. Away kaadu a tobukoy a Jibuutil, a ḥaagidi inke habtahtani. Sinamaka alco inkinum hinna namma sidu ḥanum affara saata yuttani mawak. Kena multan awka ke nuyyeni, oson namma yakkeni, fere yakkeni, hi affara numi ḥoori, secesenimi hinnamaya, inkinum ḥoori dece mahmeyan. Laakin tohohu yallat geenno daḥuku, abaana hinim macaani kinnim issa ba taha, nanu kaadu, ninnih decnama, kelli kabna gidiyanama. Jibuuti ḥaagidiki dolar isinikum fannani kiyan. Jibuutil faddi matamaka inki dolar isinikum fanda. Nanu ninna habenno. Ne bahta cari tekkek, maaco tekkek, sartin tekkek. Oson fadda hanama ne bahta hayno nabinne anam himi gacala, edde ugteni, woh issa ba taha. I nanu kaadu amari numma šukri akah yastehele maray, yaškureni faddinta maray, kaadu amari inšaallah, migacetti takku, wanni hinna meso nabeni hin, maxal ke taama takku, inšaallah sin fooḥa makisak raaciyo, kellik malitta adxa wak. Tawakay, nanu abnem mannu taffan. Anu wali ma biyo taffan. La'annu, anu dubuk sinallih keni hitiya makkawetike, abnem mannu. Laakin inšaallah abnu, nelinum issa ba taha, nanu kaadu hittalli gaḥanihi, tabniki inkinum dolar nike ḥeki, nammi hel dolar ḥeki, daada mulhi fayya kahiyanna, tukteenak tawcelem issa ba taha, elle innan badul, fade badul tantonay, Orobbal tantonay, ḥatta fanti maxaleni hammaritteki, gabata sagalleni faddeniki, edde gabata sagalleni ummatta sin warsiyo. Afrikal teneni kaadu, duddu talleni gabata sagalleni faddeni kaadu, elle taxen mara, sin habenno. Kulli badolu, elle innan ikkel sina malaka taxenna sin habenno. Toh issa ba taha nekkali himari, nella ḥata hinikkali, nanu Qafar kinnuku hitta ḥatta hinihi, tukteena hitta Allah abna faddita sin kadxe fadam. Sin ka iskinna, bas ka si iskinni issa ba taha. La'annu kulli wak hitta ka sisi wayniki, tuma geddam issa ba taha. Taba dukkaadu ya wak illa ḥabu tiyamada hanihi, toh akah adxemi, a video bahita tawaka, isi asḥaaba harubay, isi ummatta harubay, tonna hakka dexennaha, a GoFundMe link gubal sina ḥabeyo, laqco kedde tani kidablettonu, gabat nek tani ta laqco, aw gaba ke ḥeni laqcoyu, link tani wayta, a link tani wayta, 400 ke taban akke, 420 takke ta laqco, uda raḥattani, al sakkaadu 20 akke, kono 20 limada heni kel kaadu, gersi ummatta camballalino issa ba taha kaadu, edde helonu, edde hansa kaadu, inšaallah, sin fooḥa tabissi hehi, mannal tutani sin kaadu, ay siddigeyo. To sin kadxennaha, ama laqco, dolar dolara, ḥabbat ḥabbat, lowi hehi, sin fooḥala, akah maksan nabeyo, inšaallah. La'annu, Ah amaanot kinnim sabbatah. Akah abnan kaaduy yalli farot kinnim sabbatah. Ta laqtu tu ma fannama yalla dagnay, tuh kaadu taari geni faddintana, ta ma laqu kaadu elle tannih tanikel. Qisaabal silli kabba, kullimi iska taksah ke, yaani ke racteh tanim silli kaybulluk. Kullimi talla hayya haynihi foxa henno, kaadu aha tu kannan gaba qalliki, gersi aha tu aba hennomu, wallah, fah tu bemi sabbatah raxbih maddi ha laqu kaadu, gersi laqu raxbih maddi la xuku, ha tu bandaca. Laakin usu gexe laqu abina la siwayteh, usu gexe laqu micen kaa ta siwayteh, wa ka fari bara ta siwayki, kadda baatili abde, kadda giitama liino abde, manguh ya mari kaadu ak maystama, laqu nexem hinna, nexena laqu dassih tan gurrari goyna, yaanam sabbatah. Tuh sabbataha, insha Allah, sina wicdi hanuy, yo Abdallah kinnukuy, tama video kaaduy, obbah ta wak, to sinni kataysis barxisay, sinni to korubay, sinni kataysis rubay, wakket kaadu tudaca hennumuyu, insha Allah kaadu gersi xaagita gebatenno. Jabuutil tanih tan idalto ke bara kaadu daylat eddenini uri kaadu, abana cabali marbaray, daaxu marbaray, inkih dagarak inkih ken daylsanam dubuk inte inna. Way kaadu, insha Allah kaadu, isinni budah gaxansaku, noori lukuy, inti lukuy, akah duren natminne, ella nikkal duca ken habay, dictanan kaadu, gabaken xata sin karxehi. Ab ayuy video kaadu, akah haynahnim amara dubuk inna, ummatta Cafar ummatta sido xamlina tatan Cafarta, tikke hen gibdabinata ku boodinna nitinimiti, sollu tagid nakkemi, wacd sin xulah, tannah tanin kaadu, lehe amara garal, gari lak tani, tudic sinni amara, sinan sinni, lah sinni, tu inka malli wah yenni kaaduy, contact ne tayteni kaadu, insha Allah, sina ummattat ka cidenno, sina mayti ka hamadsenno, tonnal kaadu hittalli xattimaka, gedeweniki tuma takkay, hittalli xattinnan faddina sin karxehi, a YouTube kaadu cusban tikki, subscribe, like, share abbahay, comment kaadu, sin ka amballahay, ra'yi telle, intanan faddan telle kaadu, aw liton sore telle kaadu, insha Allah, sini gaxse. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaddege.